o le alofa e whawawau. Ona o le pule ao i le lalolangi e iai lea i le atua nā o ia. E a fio i mea umalava ma o le pulenga e whaonga ina e tangata nuu ma le Palemene o Samoa. I to tonu o tua oi na whaasino ina mai i tu la fono o le atua o se tofi pa ia tu whaasolo. Lo mātou atua siri e se mātou te whātangi sia i le anganga o le loto mā walalo lau pule whaitotas. Ina ia toto ifo lau whaunga mana i lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe ina ia tonu ai a mātou whelafo inga. Mo le whāsilisili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o i le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo le lalolangi e peo na whaia i le langi. Ia e fua i mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e whamangalo ia te i mātou ia mātou wangasala. E peo i mātou foi o na mātou whamangalo i nātu i e wangaleanga mai ia te i mātou. Aua foi e te taitaina i mātou ai le whaoso songa. Ai e la vea i a te i mātou ai le leanga. Awa e oulo mālo ma le mana. A toa marivi inga e whawawau lava. Amen. Fastai dan baida. O te whasilsila atu a matalia nei tau alumanga le fono au au whaitu la fono. O te toe whatalo whatu pa ia o le Palemene le nei tae au. I le fiola o fionga i le Palemia o le taitai o le balo. A fio min star ka peneta. Whapea foi a fionga i min star lango lango. Mamalu mai foi le ai tu o le maota. Le fio o le taitai o le tua ngai, ma sui o sfono uma o le tātou Palemene, ma alor soifua manuia ma le langi e mama. E toe fia fea lava i se upu whawhitai i le tae au o sola ma le whamoe moe, sa o tātou walo whaiva i ai. Ma alor whawhitai pa i o le Palemene, le whamao popoina o le tātou mawhitanga te talo. E le aise isi mea e mawai lo tātou so soani. Wana o le atua lava, e mauail ta mau ainga i le poto, e awanga lima ai lo tātou vala awina. Ma lo whawhitai, o te whawhailo ai atu i le awhio mai o sui o matanga ruenga, whalapo tonga tu maoti o lo tātou malo. Whamalo le usu le nei tae au, i lo utou soifua manuia, ma le langi e mama. Samoa, malau whaafonga tāpua i mai, i o tūlanga wha lupe ina, i o pa ia wha le tala lelei, o mamalu wha le malo, o usa ma wha ngā wha le anganu. O pa ia lava ia wā a inga matama, o tama fo i ma a inga. Le usonga tu mua mapule, i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le vao Fonotaga. Tainane fo il whaafonga tāpua i mai ana i o tātou uso i se sae. Le fio ko vana sili, ma le ko vana lutena, ma lo o lua ka peneta. Fio presidente o senate, ma senatoa o le maota ma walunga. Fio fonga fitalai ma sui faipule o le maota o sui.
Fio le whamasino sili ma le mamalu o le whamasnong. Fio le whailau tusi o mta upu tau Samoa. Fio le whaipule o le Konekeresi o le sui o Amerika Samoa i le Konekeresi i Washingtoni. Pa ia lava ia wale a fio whasuanga matama matua, a fio whatui mawhtalainga i toto, mātou te whatalo whatu i le neitai au fau. Ma lor soi fua manuia, ma le lange mama. Talo sia ia le alofa o le tua, le alo whaiva o le tātou maota i le nei aso. I awalitia mea uma i le taitainga lona nganga. Manuia le usunga fono al Palemene le neitai au, ia whapea fo i le tapua inga a Samoa. Ma le lenga mai le ao le malo. Tusi mo le fonga fitalai. Tusai ma le mtau pe limas fumreiva o le whaavai o le malo tutua tasi o Samoa. Wo au tu ina atu nei le malienga i le fono au fai tula fono. E nā te ilo ina ai le tulafono tau whaofi o whaalia i nei. Tulafono tau whaofi o teuteunga o aia inga ese, ave esea o tu saunoanga o la fonga mo kampani whaavao malo, luafe luas furumalelima. Tu ina atu lo nei lima i le nei aso se furumalelima o Tesema, luafe luas furumalelima. Sainia, tui malea li whano vale toa sualau vile lua, o le au, o le malo. Isi whasisilanga al whongwhitalai. Whasisilanga o le awanoa i tutonu o le whono au whaitula whono. O te whasisila atu, mo le silafia e le Palemene, o le aso ono te sema luafe luas funmalilima, na o tau lima ina ai le tusi whamaonia o le lipoti, o le whai unga le whamsnonga mawalunga o le aso lima o te sema luafe luas furma le lima. I le tarosanga tau palota o le tumalo palota o sa whatatas. O lea ua wanoa i nele no fo o le tumalo palota o sa whatatasi i to tonu o le Palemene. O le tae o nei, ua mai a whatautoa ai le a fionga le minstar mtanga luenga o puna oa, whale natura, ma le sio manga. E sui tulanga ai le a fionga i a Honorable Seve te i fui maono, o le sa tau aveina le no foa sa whatatas, ma le tofi minstar o le mtanga luenga o puna oa, whale natura, ma le sio manga. Saunoanga o maliu. O te whasilasila atu le paia o le Palemene, le tūmalo ai o le tō whaia alo fuli ta veu i le aso luas funumale lua o Novema, luafe luas funumale lima. O le tō wha alo fuli ta veu na filifilia ma whatautō e avea masuyus fono o le Palemene, mo le tūmalo whalala whanga o ano a masasae, i le paia inga lona se furu ma le lima, a le Palemene mai le tausanga lua afe se furu ma le tasi, se ia o le lua afe se furu ma le ono. Sa tō fia foi o ia vea ma minsta lango le mtanga luenga o tupe maua. Sa ngalue foi o ia inisio komiti wha Palemene mai le tausanga lua afe se furu ma le tasi, anga i le lua afe se furu ma le ono. Ma sa avea ai ma suis fono il komiti o tūlanga alo ia, ma mio tau aloa, ma le suis fono il komiti o soifua ma aloloina, ngā luenga tau le vāwhi alo ai, ma tā upu tau loto i fale ma tina e o awhioanga ma anga fsotai. O le tō wha alo fuli tā veu, o se sui o le vaenga whao whai e pui a ia te tau o tangata, le HRPP. E ave aile nei avanoa tāua e whai aile leo le whonga whitalai, ma sui o le Palemene mo moli atu ai wha mai senga, ma wha maa whananga i le awhionga i le wharetua, o le nofo alo, o a inga, o le awhioanga ma le itu malo, o na o le mawhtanga motusia ma le awhionga i le sui mamalu,
ua vala au i ai le tua. E ala i le malanga a le maliu ma le oti. E tusawanga masani o le tātou maota nei, o te vala au atuai ma le anganga maua lalo le paia o le Palemene, nei o tātou tutula i whaatasi mau, mo se minuti se tasi, e whaeloa ilo tātou whaaloalo le awhionga le sui mamalu, ua whai i langi le wholaunga. O le whaaloa. Whaftai, alala mai lalo pa i o Palemene. Tui nā tu pepa. Mua, pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero tolus fulu valu. Li poti fal tau sanga al pulengo tine mung fa lave tufa fosei. Mo le tau sanga fal tupe lua filus fufa, lua filus fulu lima. Lua. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero tolus fulu iwa. Li poti fal tau sanga al tanga lengo pisi nisi ala manuia malepa. Mo le tau sanga fal tupe lua filus fufa, lua filus fulu lima. Tolu. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero fase fulu. Li poti fal tau sanga al pulengo wafum taulanga. Mo le tau sanga fal tupe lua filus fufa, lua filus fulu lima. Fa. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero fase fulu tasi. Li poti fal tau sanga fa putonga susuenga fasa inisi Samoa. Mo le tau sanga fal tupe lua filus fulu fa, lua filus fulu lima. Lima. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero fase fulu lua. Li poti fal tau sanga le official failo tusi le fono ofe tu la fono. Mo le tau sanga fal tupe lua filus fulu tolu, lua filus fulu fa. Ono. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero fase fulu tolu. Li poti fal tau sanga le tanga luengo ngā luenga tau la manuia ma te na el malo. Mo le tau sanga fal tupe lua filus fulu fa, lua filus fulu lima. Fitu. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero fase fulu fa. Li poti le pule msu tusi awao i ngā luenga le ofisu e tusi Samoa. Mo le vaitaimi mua i anuari lua filus fulu lima. Se iau lia las tolus fulu iuni lua filus fulu lima. Valu. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero fase fulu lima. Li poti le pule msu e tusi awao i le telenga o ngā luenga le ofisu e tusi Samoa. Mo le vaitaimi i ulai lua sufa i a iuni lua filus fulu lima. Iva. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero fase fulu ono. Li poti fal tau sanga al Palemene Samoa. Mo le tau sanga fal tupe lua filus fulu fa, lua filus fulu lima. Se fulu. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero fase fulu fitu. Whamtalanga o tupe le malo mo le tau sanga fal tupe. Na wha iwina la stolus fulu iuni, lua filus fulu fa. Sfulu maltasi. Sa ro lua filus fulu lima pa fa, tu la fono fa tontonu le fa maoninga alo ia fa teknolosi. O tangata anu o Samoa, lua filus fulu lima. Fa lolo lo fiu. Tui nā tu ripoti a komiti wha Palemene. Mua. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero fase fulu valu. Li poti le komiti o le vaenga tau le whawhialoa i le pepa le Palemene numero fitu. Li poti fal tau sanga le tanga luenga wa onga ta longa manganu. Mo tau sanga fal tupe lua filus fulu tolu, lua filus fulu fa. Lua. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero fase fulu iwa. Li poti le komiti o le vaenga tau le whawhialoa i le pepa le Palemene numero tolus fulu. Li poti fal tau sanga le tanga luenga tina matamaitai. Ati ne onu mafio anga maanga fsota. Mo tau sanga fal tupe lua filus fulu tolu, lua filus fulu fa. Tolu. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero lima se fulu.
Li poti le komiti o le vaenga tau whawhelua i le pepa le Palemene numero 3 Li poti whaltausaga le mtanga rengo soifua maloloina mo le tausaga whaltupe lua filusfulutolu lua filusfulufā. Pepa le Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero 5 Li poti le komiti o le vaenga tau whawhelua i le pepa le Palemene numero 10 Li poti whaltausaga le whaaptongo taui mo whalvelave whafosei. Mo le tausaga whaltupe lua filusfulutolu lua filusfulufā ma le pepa numero 7 Li poti whaltausaga le whaaptongo taui mo whalvelave whafosei. Mo le tausaga whaltupe lua filusfululua lua filusfulutolu. 5. Pepa le Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero 5 Li poti o le komiti o le vaenga tau tamao ainga i le pepa le Palemene numero 10 Li poti whaltausaga le mtanga longo tiute mtupi maua. Mo le tausaga whaltupe lua filusfulutolu lua filusfulufā. 6. Pepa le Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero 5 Li poti o le komiti o le vaenga tau tamao ainga i le pepa numero 10 Li poti whaltausaga le kampani valele le polensia. O lo ngā lulue whapisinisi lalo le ingoa Samoa Airways. Mo le tausaga whaltupe lua filusfuluiva lua filusfulu. Ma le pepa numero 15 Li poti whaltausaga le kampani valele le polensia. O lo ngā lulue whapisinisi lalo le ingoa Samoa Airways. Mo le tausaga whaltupe lua filusfulu lua filusfulutasi. Ma le pepa numero 11 Li poti whaltausaga le kampani valele le polensia. O lo ngā lulue whapisinisi lalo le ingoa Samoa Airways. Mo le tausaga whaltupe lua filusfulutasi lua filusfululua. Ma le 7 Pepa le Palemene lua filusfululima lua filusfuluono numero 5 Li poti o le komiti o le vaenga tau tamao ainga i le pepa le Palemene numero 2 Li poti whaltausaga le ofisio foi numero whamauina. Mo le tausaga whaltupe lua filusfulutolu lua filusfulufā. Whaloalo lo fio. Saunoanga whaminsta le fionga i le li Palemia. O te tāpā ma le whaloalo lau fionga i le Palemia mo lau saunoanga whaminsta. O te mua no whatalo whatu. I le paia inga, i le paia ma le mamalu maualunga. O le fono usu a Samoa i le nei tae au fau. O le ata o ia le fiso o maona lau. Aua o le la au e tino i le toa o lo na malu. Na o lai Samoa. Tulauna le paia ma le mamalu maualunga o le maota fono i tia fau. Wa le fio la wafionga i le fafonga fetalai. O le wha o le Palemene, o le pā o le maota, o le nofoa e lufia upu, tō whasaili ma le tō whawhaali e Samoa o walo na lumana i manuia. Fio lau fionga le sui fonga fitalai, fio lau fionga i le taitai o le tuangai, fio lau fionga i le sao na whapito, tainane sui mamalu uma o le nai tu o le maota. Fio fionga i sui Palemia, Minista o Kapeneta, ma Minista Langolango. Patulau foi le tapu ai mai, a wai tu tino whatau ngai le tatou whainga malo. Le fio le fionga il wham sinsili, le stene o wham sinonga, ali i matamaitai o le wham sinonga Samoa. A pai atu foi le mai mo mai, ma le tapu ai mai a Samoa o ao, Samo nei matunu mamao. Pa ia whaletala le lei, i so se whata whaitaulanga, a wale atua malona fina ngalo. Ma malu whale atunu, a wale pa ia i ainga ma tapau mwhaleopolu o tō whinga. Pa ia wā inga ma latu tama mo latu wainga. Le usonga atu mo mapule i tuau ma lataua, ainga i le tai ma le vaa o fonti. O paia sa o ia ma paia sa tua fafafa Samoa ele ai sesi na te toe fua ale aleina o wa paia tu mau
mai le amatanga e o lava i le whaavavau. E tu mau pēa i le atua le viinga, le whaaftai ma le whaamanu, wa maua le nei lau tā ua tātou te whiofo iai, mo tātou toi whisila whai i luma o le maota o le tātou atunu. Le whangalo ina fo i le tāpua inga, tātou uso le motu sae o leu mai ana e whalupe, la ua whionga le whongwhtalai, la leto e asa le o ngā sami wa umanasa. Hei manatu o se lau le lei, le nei, wa utula iai le ava ma le whaaloalo. Wa atoa i le so, le se fulu tolu vai aso. Talu ona filifilia le whainga malo. O le whātua tua i le atua Samoa tasi, e tau ave le atunu. Sfuru tolu fo i vai aso, talu ona papatiso tātou le whaunga na tātou iai whatasi. Sa moli mauai Samoa atoa i ona vaenga ese ese. A wā le whaamania ina o le tātou no fo inga o le nei lima tausanga. Pei lava o le whaata ma tatu le to'o ma tepa. A wā e mau le puao. E mawai aso le lupe. Te a fo i le taimi ma mena tutu puai. A le vi inga e wha fo i le tua. Wa tātou toi whei loa i le nei tai amanuia. Sa o tu o le tunu mo le balu vai aso. Ona o le sa i linga malosi a wā le soifua maloloina. Vi ia i le tua, i lona alofa, ma lona angalelei, tu mau. O lea ua tātou toi whesila whai i luma onu, a ele o tu onu. O mana tuai le nganga whaloalo, ma le nganga lo ia, a ua whionga le whongwhtalai, ma le Palemene, whao ngā le nei awa noa tāua, e momoli e tuai, lo ua nganga whaaftai tele. O no autou whaivalo whilima sa autou whiangai ai. I le lufi ina o le tātou talo le tupe, whangai o iai le Palemene, male malo, i le nei tausanga, male tausang fau. O awhi tā sa autou whiangai ai, tō whawhaali, tō whamau, tō whapoto, male tō whasaili. Ia vi ia le tua i mea uma. O li ai la ua nganga whaaftei tele le ta ia i whale, le whainga malo. La ua whionga i sui Palemia, minister o kapeneta, minister langolango, ua tau lau o le whamoe moe. I tala whaasolopito o whainga malo a Samoa. O le taimi mua lea, o le sau wha iai se taitai o le malo i se lufi ina o se tala le tupe. A e tau ave sui Palemia, o le lasi o le kapeneta, ma le whainga malo le tala le tupe. I ia le tua, o i e moni e le upo le atunu, e le o tuua i atama Samoa. E le one tangata fo i le atunu. A wai tele la au le vao, a wai loa la au o ngā. Tala wha solo pito foi o le Palemene. O le urua i tala o le tupe le neina pito i sili o na puu lo na tala noina. Sa au se e whatua ngalu. Ma au sau whai le no fōa le au tāpuai e pe una tāpuai Samoa. Po mai le whala i atunu ma mao ma ta talo leo leoa. Ina ia manuia o tō whaiva. Vi ia le tua, whawhetai lo na lofa, ua au tā wheloa le tātou paketi no tō lauriliu. Ma o tō wha iai, a wale wha moe i whangai oi le tātou malo. O whea naanga iai tū langa o le sairinga ngase sa au whenga iai. Ai vi ia le tua i lo na lofa ma lo nanga le lei. Sa wha au lo tātou tō whinga. E pei o na tātou tau tō iai a wā le nei no fo inga.
Moli ai le nganga whaftaitele. E whaititia, whalemai au kilani Middle Moa sa oto ai, mo le balu vai aso. Sa o lato pui ai, ma vai tulanga uma mo le whafoisia o lo manosi. Ali me tamai tai fo mai. Iei fo inisio alo le tunu, le mawhai o na whaititia le nganga o le whaftai. Mo moli atu fo i le nganga whaftaitele sa moa i lautou tatalo, ma lautou tapo i atu. I le uru fale atu, ma le uru fafo atu, o le paia, ma le mamalu le uwhainga ulenga tutofi e le atua. Sa auto wasia o i fale mai. So se fata whaita ulanga, ma so se tō vine, sa auto wafifio atu. Ma avatu upu wha, ma whanawhana, ma upu wha la i au. Whaftai tele. Moli atu fo i le nganga whaftai. Sa moa atoa, ta pau mainga, kalau polo tofinga, polo mangafa, mae na lolo fatu, awa le sailinga malosi. Mori foi le nganga whaftai tele le tapo inga, ale tatou Palemene. Outo uma, sa outo ta talo mal whamaon, ia outo tu la ia tu tai aone. E ei foi fe au fatinga. E iei fo i fe au tawemu. E iei fo i ma fe au whaaluma luma. No o atu. Nao ia me uma, ua whale i le tua le manatu. O le tu taua, sira mai le atunu. Le ua utoi fo i mai tau ave lo wala wina a wa Samoa. Mori le nganga whaaftai tele, le tato whainga malo, e le ta iei whale, lau tau ngā luenga na whai. Lorua sa se lua fionga i sui Palemia, pai ser ka peneta. O le tatou manu lau titau abelea, o uma na tatou tau i luma o le tua, ma le tatou tau tinonga na whai a Samoa, tau tua ina ia manuia le tunu. Mo le atua i le nganga whaftai tele, whaftai foi, o fionga il whailautusi il fono, ma le sui whailautusi, ma le tatou ofisa o le fono, e ala i lautou ngā luenga whita. Mori foi le nganga whaftai tele, ta ngā luenga uma le malo. O e sa autou ngā pātia le tapena ina o le tatou talo le tupe. O talo le tupe, e a batu ai le tō whā le Palemene, e ati na e le atunu. Whamalo le unsai, whamalo le whapalpale, whamalo ngā lue. Lau a fionga le fonga fitalai, o le whainga malo fau le nei. O lo iai le tūlanga o le wā ili ina, o le whanga solonga, o ona tō whinga mana matawhai oi. Wha ai ua nei tau sanga e tau pure le matanga fia o le tau sang fau. Pei tai e o mai le so, e iai nisi o tūla whono. O leo mai tawina o leo tatia i luma o luma maota o le Palemene. O nisi o tula fono wala lata ina whai. O nisi o tula fono o lo ta pena pe komiti wha Palemene. A le talo i lau fionga le fonga fitalai, e iei tula fono o au talo sanga atu e toe whafo i uma mai tua. O na iei le talitonunga o le vaianga whai, ma le whai ngā malo fau, e tatau o na iei se fina ngalo. O le malo fau, ma le malo fifiria i tula fono umanei. Se i toe lau li liu, ma se i toe vavai, a whai o ngā tusa ma talawhenga i pēr i tūlanga na mai ai mua, o le a whapena o na whai. Pei tai, o mai tau ina nisi o tula fono onga, o te tupu ai nisi o mea tā tatou le mai tau ina, ma tatou fufuina. Manatu le lau o fionga le fonga fitalai, tal sangatu mal fa lalo la ofionga le pelo tusil fono ina ia to e fa se o mai tua tu la fono ia o lau inatu tu la fono tau fa ofi mua tu la fono tau fa ofi te ngol fa vai no mele lua fe lua sfurma le lima lua tu la fono tau fa ofi el te ngol tu la fono fa nga palota lua fe lua sfurma le lima tolu tu la fono tau fa ofi
O whatuina le res tala, mwhamtalanga whamawina, whamaumaunga, tau no ngā tupe lua afe lua sifuru ma le wha. Credit Information Registrar 2024. Malelo na wha, tulafono tau whaofi o teu tengo le tulafono tupe teu whawhaingaluenga, mai whafo lua afe lua sifuru ma le lima. Foreign Investment Amendment Bill 2025. O le aunga mala wha moe o la wafionga le whonga whitalai, e onga nisi o tulafono nei. Mai se lava le tulafono o whainga palota. Ai sea, o tātou vava ai pēr i ata whasia nei o le tulafono nei. Wa lepeti ai, mana sosofa le pule a Samoa, pea mai a taimi o whainga whiwhilinga le atunu. Ta māta mau, ta musu e vai atu, wa umana whātau tō i luma o le Palemene. O uma foi na whātau tō nisi a vea ma minista peitai, ua leo lea. Le foi sa sirisila la wafionga nei le tai ao. E le tau ngofie le whiwhilinga a Samoa. E le tau ngofie foi le whiwhilinga al whainga malo. Ai sea, ua uma na whaau me uma i le whinangalo le tua. O uma foi na iai le whamanuia a Samoa atoa, ma le whamanuia le maota le nei. Peitai, wa tātou vāvai le whete nai o mawhauwhaunga e whau ai tūlafono. Male whauinga ina e whamsinonga. Toi whasolo muri mai tūlafono le nei o whainga palota. Sei o tātou lauli liu le lei iai. Ina ia aua nei tātou tau nuu le mele nei e tai ao nei. Wa na o a fono na mele ai manu. Ai ale tai ao le nei. O uma na wha ula le tu malo. O uma na ave le wha alo le malo. Aia, wa tātou sta il whamsinonga. Ona tu la fono na wha watu i nei. Ato ai manisi o tulafono e teu wail tātou whabae. Tā ua, le langona, ma le manatu o whainga malo, se i whaato e se e mai tua e se i to e lauri liu ka peneta. Po ua lava haia inga ma whabae. E leo ai le tulafono le nei. Ina ia malu tō whinga Samoa. Ma ia malu foi tō whinga al Palemene. Ma ia malu tō whinga al ka peneta. Vea nei a wanoa tāua e mamoli atu ailo ua nganga whaaftaitele. I le sa vea ma minister ka peneta, i te tonu ar sifurulua wa yaso. Ia fionga ia napu, seve, te i fui maono. Talo whae, le whaatua tuanga, le whaaloalo ma mea uma na lafo atu mo oe mo lo tu malo. Peitai, ua mau ese atu tuila maape. Te siri fo i Samoa po le ale tō whao iai le ainga sa tunu mafono. O le ale loa se wha matalanga le ngai whale upu. A e tomu le wha alo tō whinga na whai. Ui o lea, alofa ngia le tua ia maua pēr lo loto tele. Ma lo malosi, te patau la iai e toi oso le la, a wā le whiwhilinga mo le lumanai o taitai o le tunu. Pefo ni ava no taua, moli atuai, mātou whaftai, mal whamalo, i lau tō whaling wa matua. Welcome to the family of Cabinet. Tia mai matala mai ao. E le ai se tautua e aluarufua. E le ai se maa e tongi whātoa e au noa mal sila whanga le atua. Iau whaivalo filima sa e tautua i le atunu u tia o tausanga. Tari le atua. E vea oe mapau or ka peneta. A wale fisuia inga ma le fionga ia napa. Se fululua nei o masina lau whaafonga mai, se fululua nei o vaiaso lau whaafonga mai, Samoa le atunu pele. Sa whanga solo ai ta ulumanga. O ngā luenga ministata i tasi i to tonu, o mata ngā luenga mwhalapo tonga le malo. O le meo te fia tau atu Samoa i lau whaafonga.
e te le galuega e tatau ona fai e tele lui tau tele faafitauli tele mataupuupu mai manaʻomia ai le tutū faatasi o le palemene mafaiga malo auā le lauliliuina o mataupu mo le faaleleia o le tatou faiga malo e lē laitiiti le galuega o feagai ma minista taitasi o uma na tuumatamaga galuega e alu tagata ia e vai lona loto i fale ma lona siusiomaga ona lipoti mai lea le kapeneta ma le palemene o le a le mea tatau ona fai mo le faaleleia ma le faaleleia atili o tatou galuega o nei mea uma lauafioga le fogofetalai e lava o tatou upu tamua e leai se mea e ma le manuia pe a le maua le galulue faatasi ia manaʻomia le malo le lalago o le atunuu ina ia o latou malamalama fai valofilima ma tulafono o leu faatatia atu mo lenei 5 tausaga ia malamalama le latou matafaioi e ala i lo latou tiute faapule mamalu alii ma faipule tautua ai nuu ma fioaga taitasi ina ia o latou silafia lelei le matafaioi tauave masani ai Samoa o le alea o le pule ma le alofa o le pule ma tatau o le pule ma le faamaoni o le pule fainuu lelei ma lufilufi mea lelei auā le atunuu faapena foʻi le ituvai o le tala lelei te talo ma le agaga faaloalo le faafofoga mai e le itu faaleagaga e lē sopo le tai leeleele ma sopo le pule ao le pule pō ua o lau lea ma tafaioi peitai ua tatou vavai nei iā tata fasia o faafitauli ua oo mai i le atunuu muamua o le maota gasegase ma toʻatua ma le ofisa o le soifua malōlōina paia o le palemene te lē le galuega e tatau ona toe faatino ai sea ua tatou vai le faasolo le maliliu o le atunuu fano o le atunuu ma tatou vaavaai i le ave o tatou tagata e kogofiki mai fafo ai sea ua lē malu le tatou maota gasegase ua lē lava le auaunaga ua lē lava fualaau ua lē lava masini ua lē lava mea sa tautapena 2 tausaga taluai taimi lenei ua lē taumuaalo o le tatou malo ua agaʻi e suʻe se fofō i se taimi lata mai i totonu o le 12 vai aso talu ona matou tulai atu tauave le galuega o le soifua malōlōina o le faamuamua tupito lea le tatou malo se lau 7 miliona tālā le tupe ua faagaga i ai peitai te lē le galuega e tatau ona toe matimati ma toe faatulaga ma faatonutonu ina ia foʻia faafitauli uma nei ua feagai ma le faiga malo lona lua lauafioga le fogofetalai ua tatou iai nei taimi maaleale o le ulu fale mai o le fualaau faasaina palemene e matautia le ogaoga le mea ua tatou oo i ai le afiaga o le atunuu i fualaau faasaina fai aso na tenei no usainia ai le pepa e faaupega leoleo ini suʻesuʻega se 7 na fai lipoti na oo mai e matautia le loloto le mea ua oo i ai le fualaau faasaina i le atunuu ua ulu fale i aiga tamā tinā fanau tamaitiaʻoga ma totonu o le aiga i lipoti ua mai e le ofisa o faamasinoga afe 2 tagata ua faaletonu ma faufau ao tulaga i le afiaga talofae ua fai ai ma le faasokoma ma le faakomolo ua fai ai ma fale talitane
ma wo oi tulanga uma so se taimi alu ai se o fainga e mau atu ai ma whanau teine la iti tono fale o la tone o le mea sili na whanonoa e iai ma fianga o e o lo whainga luenga le malo o le lo loto o le nā o le whawhita auli o leo wa tato iai leo tau mwhai atu nei o fiso leo e tau whaatulanga muli nei 7 miliona le tau o leisi mena mai lua aso taluai oba male miliona le mena mau male valele e su e atu e le ai ni me whainga luenga le tiute va ai me ia ni ngā luenga le nei ka tau na whaatino sfulu tolu sfulu tau sanga taluai le lau sau nei le mea mal whawhita auri le nei ua olo pala ina ai le tātou atunuu ua sāwa vali mai lava ua pū lea e la tau whawhita auri ua whaatonu le official tute la tau te au mai a uma masini ese e whai ai me nei ua ave fol whaatonunga malosi leo ma tute ia o tau mataala i le tūlanga leo o tātou iai o se whaafita auli onga lea o tau nuu iai le tātou atunu ai peo no whai atu mea nei sa tatau na whaatino i le se fulu luas fulu tau sanga taruai se manuea e le toi whaia ngai ngoinga le whaia le teimini nei o ai leo e whea ngai ma mene o alo ma whanau le atunu ua wha upenga ai sea pau leo le ala e sefe ele lato soifua o le whaafsa ngai mai lato ne wat kiliva pe o kiliva ngore suka le lau whasaina e mau atu ta vale tumu i whanga tumu i whalau whasaina ma mea ese pa iai alo fionga le whongtalai ma le Palemene o se matafa yo onga mata ngā au leanga wa o mai le tātou atunu ya so nafi ta matou feilo iai sui nuu sui tina umo nuu i Samoa male tatalo la lango mai le wha moe o le lawe ina o Samoa i fola au whasaina o le talitonunga whaavae lea o le Palemene tātou na tofi mai le pule mamalu ali in whai pule o loo iai le talitonunga o le malu a papa le o Samoa o loo a fio papa au i tu malo lima su tasi tai toa tasi umo le tunu kei tai wa tātou wa ai nei ia tata fasia o le me le tupu le taulanga e le mawhai e leo na o lātou o na fo ian tau pule nei tāpena ai le tātou whainga malo i le tulafono o pule onu Village Fono Act o le amatuata pena fo i le nei tulafono e ave le malo si anga le pule mamalu ali i mawhai pule e ta pena ai le o popo ma le malu pui pui o le atunu nei ma le lumana fa solo ai inga uma tulanga o le whainga luenga le malo e o lava ili i mamalu le malo ina ia whaia uma suenga aua ne iai sesi e whainga luenga e lua ngia le mawhau ma le langona i whala au whasaina e o fo il tātou Palemene e o whionga le whongwhtalai o la whatulanga le aso e whai umai test mu mo tātou le Palemene i le tūlanga tāla whengai ia vai mai le atunu e tau la mua ia tātou le puipuinga le mene nei usau ma fau i folava loutou paia ma loutou mamalu ia te oe ma loutou lua ma lau whanau na e sila le ia afianga wae le whatasi pēo tau whanau mautou e le te meo ia onga e foi me feo iai e iai leo le talitonunga o le malo si anga e tatau o na whaatino tauna li poi whatasi e le tātou Palemene o inei e whawai tulafono mo mea onga e tūlai mai e pui ai le saunga le mua le tunu. O le tātou wati nai, lau a whionga le whongwhitalai pi ia le tua.
Lo iai pela na whamanuianga e ui na uti ma wau maa o le tātou le tango lima. Whātua sasusa inisi atu nu o le lalolangi. A o lo iai pea le au whaasoa le tua mo Samoa. A e ala na atoa o le tātou lufi mea le lei ma le whamaoni. Pei lava upu e masani o na utautalai. Ua mawai aso ia. Ta ulo mea le malo se o me whaitele. Angau le pole i elto tele tangati whengaluenga. Taimile nei, tātou tutu mai te tonu le fina ngalo le tunu. O le alme whai tātou teitai. Longo le tunu o mea nei, o mea o tau. Feel the ownership. O mea uma nei e whai a wā le tunu mo le manuia. Teitai, o le anganga ma le wha moe ia malama Samoa. I le tau manuo, ma le tau wala au, o le whainga malo i le ao ma le po. Samoa, o le tatou wala fua lea. Samoa, o tatou whainga whaavai fau ia. Samoa, o tatou fuafuanga ia, manui ai tu malo, manu matangata o la uma i le tunu. Peitai, lau whionga le whangaftalai. Tāno whanofo lava ma mai tau. Se fulu lua nei o vai aso. Ai ava ai le tūlangolo i le tunu. E le o toa fina ngalo lau whionga le whangaftalai. Ai sea, le tau mwhai atu le malo e whaapula na whainga whaavae, maana ngā lua ngai whai. Alal me le mai tau mai. Matua ma losi al tau whaleanga. Matua ma losi al tau whai. Matua ma losi al tau whase. Matua i ma losi fo. Le tūlanga o le fuelo ulu. Ai mai se wa mafuri ma tui ma manao. Ma fa la ve ao. E ma fa wai le tunu. Po fe e ala fa longo ye. Pe fa longo le lato malo no filfilia. Pe fa longo ya i lato o lo faia pea le fau malo. Ma lato o lo anga i mai e fa sangatau i fa i unga ale malo filfilia. Iae ma le mamalu maulunga lau whionga le whangaftalai e meise le Palemene o Samoa ua tau i le ua le ono sai ma ua sila fie le atua le nau ia fi le mu le tunu peitai ua leo lea lau va ai whateitai e puna whanau pea ma tupu la ia pea upenga ta whailangi ma latou o loo whaia saunoanga e whaasangatau i le atunuu, whaasangatau i le whainga malo. Paua leo lau whamanatu. O ai le pule na mai tatou. Samoa. O ai na whiriwhiria le tatou no fo inga. O Samoa. Alal mele mai tau li tai aule nei. E mafua atu i nei tai o le Palemene. Le tau whaase seo le atunu. Atua i lea lau whionga le whangaftalai. A tonu a tatau na whaise fuafuanga. Liu le tō wha. Le fo i e tau mwhai e whaasa o sao atu leu whai newspaper ma la tau. Whaasala lau ma se se. O lo lima taitai ina se se e le fina ngalo le atunu. Ma tau se se ina ai whai unga le malo. Ma tau sala ina ai leu whai ngaluenga le malo. O lo tau ma whai le lato ngaluenga. Awa le lumana imanuia o le atunu. E pa ia le Palemene. E whaafonga mai a Samoa. O mawai le aso na tātou whatau tō mai. Malau upu na whai atu. Hina ngalo fo i leo le whai ngā malo. Tu mai o tō wao. Tu atu o mātou lima. Wa se ele vā o le atunu. Tātou ngā lua whatasi lo mo le lumana. Peitai, o le mai tau, ua le o lea. Manatu ai, a ele i whaai uina le whono le nei. O te tūla i wha sila le fina ngalo le malo le ua tapena. Wa manatu ele ai lava seisi vaenga e te tau o na tapa iai. A wafoi ua umma le whatamali. Ua umma le whaaloalo. Ua umma le whawhale upolu. Ua umma le whale ainga. Ua le ai seisi mea o totoe. Paua o lea,
Mātou te leo no nofo atu I nei o mātou. O le mātou te no nofo atu I nei o le whiwhilinga a Samoa atoa. Tu ia lau mātou tangata langa e whaina whaangalo ma whamangalo. A o le atu nuu, malona puipuinga o lona tamalianga, malona mawalunga ai maise lona tau aloa. O te loa te tau na whai. O whaatonu inai, tamaita ilo ia sili e ta pena tūlanga uma. A wala whal tūla whono, mo I latou, o lo latou fō ua al malo. E ala I whaupunga, o tala, o upu, o whai, o whaleanga, tau whabalea. O ta tau na tilo le malo e tau na whai. A le mea sili ma le whanonoa. Tau la mua ila o whionga le teitai o le tuangai. Whanonoa, wa foi o le sa tu le foi o le tunu le nei fia tau sanga. Ai o se whataita inga e pasi ai le abanoa mo au ngā tupulanga o la loba o le tunu. E tau ave Samoa mo le lumana. Hui o lea, ua le o lea. Manatu lea, o la tātou woloa I le aunga o aute. Ma le wha moe o tātou o le maota whai tu la fono. Ale atunu. Tātou te whai ai tu la fono. E puipuia le mamalu o Samoa. Hata ile ma se leo la o whionga. Ia inga ma la tau tama o la tau wainga. Leo ngosonga tu mo mapule tu au ma la tau wainga le tai ma le vaa o fonti. Ha whai wa salauta. Ia tonu pea tai. Ai aua ne manatu mama lo mato wala wina no fo inga nei. E le ai se si tata tu. Ma so ona fai se upu o le tapua I le tunu. O le awa inga le la tatou whaia mo le lumanai o Samoa. Tupulanga whai mai o le tunu. E ta tau o na tatou mata I tū le lei. Tatou o taita I a latu ai whata I ta inga le lei. Ma tūlanga uma o le tatou lumanai manuia. Taile se leo la o whionga le Fonotaga e wha uma atu la tau talanga le nei. I le taimi o te tūla I e wha uma le fina ngalo le malo. Pe ama ea Fonotaga o le tatou Fonotaga le nei. Lo whamaia le tua pur tele. Wha moenga ma la vasina o le nei aso. Tau lumanga fo e tūla fono ma mea uma o tatou tarano ai. Ia mai le fina ngalo le tua e pale ai o tatou langona. Ai sili ai. Le wha marulu, ma le wha palpale, I le whina ngalo Samoa. O lo tapu e mai e meise lau whainga runga tutofi e le tua. So I fua, mai manuia le tato fono. Alo whaftai. Sao no ia sai tūlai melo whionga I le sui panmia o lo maitau atu o lo tūrea melo whionga. Whaftai, lau whionga Fonotaga. Ia, atunu leua fonga le mauta saunanga matango fie le whionga le teitai o le malo le whionga le li Palemene le tu lai I le nganga e tumu le whaloalo o whionga Fonotaga ma tu le lafo nei e whatatea I le laulaua fono le saunanga whaminsta le whionga le li Palemene e peon forsi nei la nganga e tumu whaloalo. Ia, o whatuina le lafo, whaluina le whionga Fonotaga minsta o tupe, ma le minsta o whaluina le lafo. E whapea foi ma le minsta o whatuanga. Lau whionga Fonotaga. O tule tu whalua le lafo. Ma le whaopopo ina I tala noi le fono le nei. Ia le saunanga a le whionga le Palemene. Ma lielo finangalo. Le tua ia. Ma lielo finangalo no le vaenga o le saunoanga le Palemene le mwhaina whaisi whela fo inga tu sa tula fontu mau. Ma lielo finangalo tātou te uia le vaenga lea. O le lei. O le au tala noa I whafo. Ia. E matau po mai le mawhai o le matu tala noa I te tonu. Ia, ma lielo finangalo tula fontu mau le uta ua atua ia te oe le mwhaina whaisi whela fo inga e saunoanga whamin star le whionga le Palemene. A leo whatuina le lafo ma ua whaluaina foi le lafo. La tua tu sili mo le lafo
o e ufinangalo ia i le lafo fatuina mo le faatateina o le saunoaga faaminstala le palemia laulau afono saunoa ma le ioi au ese le leai ma ua manu malo le ioi galuega o le aso tau le malo faitauga tulafono tau faofi tulafono tau faofi o teuteuga o aiaiga eseese aveseo tusaunoaga o lafoga mo kampani faavao malo lua afe 2.5 i lona faitauga muamua o te tapala o fionga le minstao tupe mo lau saunoaga Whaftai lau fionga le fonga fitalai. Lau fionga le fonga fitalai o te whaatu le lafo. Ina ia whaitau ina nei le tū la fono tau whaau fio te unga o aiainga ese. Ave sea tu saunoanga o la fonga mo kampani whaavao malo lua o lua 5 i lona whaitaunga mua. Whaalua le fionga sui Palemene minsta talonga ma anga fianga e whapea foi le minsta o whamasnonga ma le minsta o whatoanga. O le fisiri po le a whamania le whaitaunga le lafo lona whaitaunga mua o e finangaro e sau no malioe a wese le ai o manu malo le ioi stula fono te tula fono ese ne ia vese ai fainga fatto tau la fono tu ina tu company fa malo restalaina il pulengo tupe fa malo Samoa ma monta upe so tai e fattau ila vese o Samoa mai le lisi le uni Europa lea e au fie tunu e le lango ina mtau tau la fono lafo mo fatati eso tu la fontu mau ta palo fionga Palemene mo le lafo lau fionga fonftelai o te fatu le lafo ina ia fatati ese tu la fono tu mau se lau martasi manava no ai le faitonga faalua tu la fono to faofi te tenga inga ese ave se ai tu saunoanga o la fonga mo company fa ba malo wa felu sulima e pei ona whaitau mua i le tae ale nei. Whalua le fionga i le sui Palemene, minsta o talonga whapea foi minsta o whamasnonga. Pora whamaunia le lafo e whinangana eisa ono marioe, au ese le ai, ua manu malole. Ua whamaunia le lafo ma le asanga ia tuloa, mo le whaitaunga whalua o le tulafono tau whaofi, e pei ona whaitauina mua i le tae au nei. Tu la fono tau whaofi o teuteuga aiainga ese a veseo tu saunoanga o la fonga mo kampani whawa malo lua afe 2.5 whaitaunga whalua o tāpalo fionga le minsta o tupe Lawa fionga i le fonga fitalai o te whaatu le lafo. Ina ia whaitauina nei le tu la fono tau whaau fio teuteuga o aiainga ese a veseo tu saunoanga o la fonga mo kampani whaabao malo lua o lua 5 i lona whaitaunga whaalua ma o te fia tautala whaamalama i ai. Whalua le fionga i sui Palemene e whapea foi le fionga le minsta o talonga ma ngā o le fia ma le minsta whamasnonga. O te tāpalo fionga le minsta o tupe mo lau saunoanga whaamalama. Whaftai lawa fionga i le fonga fitalai. E ia ma papa ao le pa ia whaatawha le mauta. O le fono whaitu la fono o Samoa. Le fio lawa fionga i le fonga fitalai. Lawa fionga i le Palemene. Le sui Palemene ma minista o kapeneta. Ai mai se po i sau whainga o minista langolango. Le fio lawa fionga taitai o le tuangai. Ai mai se sui mamalo le Palemene o Samoa. Papea le tapua inga Samoa. O le vi inga ma le whaftai le atua, ua momoli mai lo o tau soifua ma so mātou wola i le nei asu.
Malo le soifua malangi mama. O le ala le tula i le nei tae au. E fola si atu le tula fono tau whaaufi. Wa taatia nei le maota. Le tula fono tau whaaufi o teunga ese. E winga i le abe esea o aiainga. O le le titongiina o la fonga. A kampani whaabao malo. A le sifa lua olua lima. O le aunga ma le whaamoe au tu o le nei tu la fono tau whaaufi. O le abesea lea o le ingoa Samoa, mai le lisi uliuli a le Unia Europa, po le European Union Blacklist. E le nāma le laina, ua valu nei tau sanga, o iai Samoa i le nei lisi uliuli. Ma le tu la fono o tatia nei luma o le maota, le taunu unga o ngā luenga, sa whatino mai tau sanga o tuanai. Talu o na lisiina Samoa ia Tesema i le tau sanga lua o tasifitu. O mafua anga tonu o le iai o Samoa i le lisi uliuli, a le Unia Europa. Ona o lana nofuanga o teo ngā tupe whaabao malo, po le pūlenga o tupe whaabao malo, le sifa. O manatu o le Unia Europa, nā fuai o na lisiina Samoa. Ona o lo iai vaenga o lo whaapito ai whaamanianga tau la fonga. O lo o maua e kampani whaabao malo. O lo o le stala i le sifa. Mai pisinisi o lo whapoina i te tonu lava o Samoa. A o le iau tala ina atu vaenga o le nei tu la fono. E mua o na whaailoanga luenga mai aea. Sa whaatino, wa tau nuu iai le tu la fono tau whaofi. Wa folasia atu nei. E lei whai ngōwhia le ngā luenga, na whea ngai ma le komiti ngā lulue filfilia, sa taitaina le pūlenga o tupe whaavao malo po le sifa, whatasi ai ma le mata ngā luenga le vai whafo, le mata ngā luenga o tupe maua, le ofisa le loa yasili, ma le mata ngā luenga o pisinisi a la manuia maleipa, ma le mata ngā luenga o tupe. E tele whatala noanga sa whaia ma kampani tau si mā vaenga, o loo au maia kampani whaabao malo i tutono Samoa i le nei mata upu. Sa whaia po isu enga wa afianga o le abe esea mai le lisi uliuli i le whaawa wina o le sifa. Ai le ngata i lea, po a whaatinonga sa whaia isi atunu, o loo foina nei tu a inga pisinisi, ua mawhai ai o na whaamalieina le abe esea mai le lisi a le EU. Sata pa fo il so soani o to mai pa pitoa i nei tu a inga pisinisi whaavao malo. Ai mai se ai fo il tato sota i atu le Unia Europa. I suinga wa fofua ina e Samoa. E tali atu ai i anata i ala. O loo mafu ai o na lisi ina Samoa. E lua lava ainga sa tau mwhai ai komiti ngā lulue. A wale ave sea ma le lisi. Le tu la fono le nei e ave se ai ai inga o le le titongi ina o la fonga. O kampani whaabao malo le sifa. Ma le vaenga lua, le tu la fono e whaau fale ai ni tu e sui ai nei ai inga o le a ave sea. Ma le nau ta inga a tatou tali atu le Unia Europa ai o le taimi fo i lea ia whaawa wina le sifa o se tasi o poutu o ala ngā oa o lo soso ani tele i le tamao ai ngā lau tele o le tātou watunu. O le a o tau tala i le neitu la fono tau whao po le vaenga mua. Ai o se taimi o iluma whaau fale mai le vaenga lua o le nei ngā luenga mo le ilo ina i le mamalo o le maota. Vaenga mua. O le tula fono tau whaofi o teunga ese a le sifa. Ina ia ave esea le aiainga o le le tongina o la fonga kampani whaavao malo olua lima i whaapea. Mua, ia ave ese vaenga mo le tongina o ni la fonga. Lona lua, ia whaatulanga tutusa kampani a le sifa, ma la fonga tutongi a pisinisi a le atunu. Male lona tolu, ia whaauru fale nei suinga, ina ia a mata wha maluina ia Januari lua o lua balu. O le nei tu la fono tau wha ofi, o le ama wha iai o na wha amalie mana onga le Unia Europa.
Mama whai o nā be sea Samoa mai le lisi uli i le tausanga e lua ono. O le fesili, ai se ai te tau wai o na tātou ngā ioi le taimile nei. E whaalua o na ilo le lisi a le iu i tutono o le tausanga. O le masina o Februari ma o ke topa. Ina ia mawhai o na sea Samoa ma le lisi a le iu. Ai le mai a le tausanga e lua ono. E te tau na pasia le nei tū la fono tau whaofi. Whao atu kopi o nei tū la fono wa pasia i le Unia Europa. I le o ngā tutono lua ono. Ma whailo atu se vai ngā tele o whaatino mo le tātou pai ngā la fonga wha territory. O le mea tā ua e ao na sila fia le maota. E le titi le sao o le pūlenga o tupe whaavao māloa Samoa po le sifa i le atunuu. Ma o le ala fo i lea o le tātou tali manino, ma whina watu i le Unia Europa, e le o iai se fuafuanga Samoa, e tāpunia lona no fuanga o te unga tupe whaavao māloa. A fio ngai, le tūla fono tau whaofi, wa tātia ilu mā mea, e lena o se tūla fono e whaafoe ai ngā luenga le sifa. O lo iai ni a la fua mo le puipuinga o le tātou no fuanga o te unga tupe whaavao māloa. Mai tāua tele le ave iai o le tātou lango. E malu pui ai se pou mautu o le tamau ainga, ua au tau sanga o tau wati na e mai. Ia toi whaafo i le tūlanga tau leleia o Samoa, ma whaamau sali le talitonuina o Samoa o se atu nuu whaatuatuaina, ma peso o tai atu i paanga tau fe whaatawa inga o te unga tupe le lalangi. A wawa afianga o le tuma wai o Samoa i le lisi uli. Elena o le sifa o loo afiai. Peitai o loo afiai le lautele o le atunuu. Ai sili i lea o loo tau leanga ina i le ingosi o tātou atunuu pele o Samoa. Tātou te wha melo iai. Talo sanga ina i maleanganga wha aloalo o tō wafionga i sui malu. Ia lango ina tū la fono tau whaofi o teunga ese i tū la fono al sifa. Ia mawhai o na whaatala noa ina. Ma ia mawhai ai o nā ave sea le ingoa Samoa, mai le lisi uli a le Unia Europa. Whaaftai la wafionga i le fonga le mauta, mo lo ua wanoa. Ua whamaro whaaftai la wafionga ni minstao tupe mo le saunoanga malama sanga whamarino ai tū tā ua mao ngā ese tū la fono tau whaofi nei. E le manatu ua maua foi se maninonga li pa ia o le Palemene, ai maisi ai foi. Sa usi il whaafonga sui mamalu il foresanga manino. Ale ofisa sili o le pulenga o tupe whaavao māloa Samoa na nafi le tātou pre-sittings. Mālo saunoa. Ia o le avanor nei mo sui mamalu e fia saunoa le tātou tūla fono tau whaofi. Lo fiona mo telai. Ia o lewa mai tau atu leo tūlai mai le sui o whaasale le anga numero tonu ia tūlai mai e sao nua tu sol tūla fono tau whaofi. Whaate tele e lau fionga ele kong talai mo loa manoa. Ale tu atu whamatanga tūla fono e hafo ele vi inga ele tua tato li amal nei tai a fau mana ya foi le fe awali tai tai so ninga nei tai au yala upumoni maleola apena na limite tai nei tatu ngalwenga tai foi wa tatu felo ai malawa fionga ile i parmia ha foi sielo malosi tatu toi mafuta ile nei fontanga ha foi atu pa ia malo kapineta ni sano lango fiora fiona tai tai le tuangai sui tai tai e se foi lo fiona sa papito e mette le malu le sui malu Palemene tu na te so matalanga nga ya tu le tu la fono fiona pata automai on me moni e sa fai foi nai su nga lai ti ma ya tu ai ta wa tele ole tautua ale sifa i le tatu atunu tele rona ngā
Pe te ane ina ua whaata oto mai le tūlanga lea ua blacklist type ua au fia i tātou le lisi uliuli nei. O te loa te le sona a fianga mo si o tātou atunu. O moia tuai whaata i tele le malo tūlanga wa iai le whaata oto mai al tūlafono le nei. O ne pei foi o na tā ua le whonosanga manino le whionga mai tai minsta. O lo iai no na fianga lau tele. E le ngata e ila tolo fi paanga mai Samoa. E mai se foi le tūlanga i tātou banks. E mai se foi insurance. E mai se le tūlanga nei wai e su e latou wai Samoa. E tasi ale wa ai latou o Samoa lo ia lalo o le lisi uliuli. O le mafuanga na le fia fai paanga mai ai mo tātou. Paule fesili fa mon mole la ofionga te mai tai minsta. O leo mai tau atu. O leo atu ina mai le vaenga leo le tulafono. A o le fa fesili o le maue lau saunuanga. E lua vaenga i o lo iai. O lo iai le fufuanga le malo e ta pena mai le tatu territorial tax. Pio lo saunuanga le tai aone nei. E fa pena o na sui iai. E na ia mauti noa. E wha wau wha manuianga lo mo mai tatu sifa. Ia o le tō lalo lo nei sui. Pe a pe mane pe na mai whatasi tu la fono i e lua. Wa o le ne nama le laina. A pasi tu la fono lea o lo whata oto mai le so. O inga lato e foi. E lo ilo le vaenga lea, lisi vaenga lea tu la fono. A pena na fa yoi mai fa ngai yoi men matanga ringa te maua. A ia se va noi mai fatasi ai. Ia ona mata ngo fie la ia lea. Ia fa ngo fie ona me iluma e vaenga lea. Ma ave se ina ai le tatu atunu. Mai lalo lisi uliuli. O lisi foi fa sile tu natu. Pe ai se a ua mafuai. Ona tu atu lu o vat. O le alo o tātou ngāra lua ia pāsia le tulafono nei tausanga le nei. O le asi whina ngāra le malo, wha auwhi mai tonu ma le tātou territorial tax. Po le amo tu atu e lo olo valu ele e whai. Iwa penao na wave, ave ese ai Samoa, mai le tātou blacklist, e pei ona iai. Mana e sana maninoa, ale te mai te pule o le tātou sifa i le asua nafi. Lea sa ta ua isi atu nuuia o lo hapena na benefiti mai. Ma o hapena sa blacklist a lewa av esele le state of blacklist. O le fisili lea iai i fufuanga arua mamao. Pe on ta ua le atu nuu lea. Il teimine ia Samoa o lana income tax. E lua suma le 50%. O le tele o isi atu nuuia o la whapenao na whaamanuia iai, ma ave iai ia partnershipa a tunu ia mai whawhai, mai se lawe tono Asia. E lua supa sene le to income tax leo lo iai. Ia po ese fufuanga tatu malo whapenao na match. O ala winga o le whamatalanga, e tau na competitive tatu incentives. Ina ia mawhai iai, o na whaua winga tatu whainga paanga. Ia mare vaenga lea mai whafu. Ia o nei tua lalo na na o whionga whongtalai tu nā tu lungore mai tai minsta. Ai matanga o fie ma le leire vaenga reo le tulafono. Ia whapena o na ave ese i Samoa mai le blacklist. O le fwai mai tau atu. Fosanga la o whionga. Tesema lu o tasi fitu. Valu tau sanga. O iei Samoa blacklist. Ai lua afe ma le lima lena amata il tatu sifa. Pe ai se a ua fato a blacklist e tato le luota sfitu. Waringa le sa fai mai a tato ngaruenga mai lewa time a le aftu a blacklist tato le luota sfitu. Pe ese mafu anga o mafu ai ona toe oso fa onga tonu mai le iu. Ia pe tanga e la o fionga. Peni whainga whae tu au. Whainga whae ronga lanu ia vaenga. E pe on tau maa tu sa unuanga te mai tai puri nafi. E pe on me whainga le wai mai loma nuia Samoa le vaenga. Oso mai lo fa la velave mai. Ia ese tatu insensitive lea. Ia manu malo la tu te tupe. Ai
ila mai tau atu mana ia tele tu la fono tu ina mai o na tainga ave ese Samoa mai le blacklist ia warfa nga solonga mai le telo manuia o lo mo mai tatu sifa pion tau wanafi ele ia se fa la tonga tau talonga ele o manuia inga wenga tatu sifa e mai lang ina no ne sui mai nga fa la fa tailo fa talai moro no alo sa no lo fionga sui malu fa sa le anga ton ia talu ai o tatu tau nu mai fo tatu malulonga masane taiao ne lea te fasi silatu la fata tia ese nga ruenga masani mot ola na malulonga masani o taiao